So friends songno haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Friends song, ang tini norokni bagwi haino hai tubui phaikha tei waisa government job notification. Norok ani channel no tabuk phano subscribe khaiya hwnkhe subscribe khai ridi tei bell icon no sini ridi. Hwnkhe phaidi bayabrok tinini video nai nailaisinai. So friends song, obo wngkha notification, obo sokphaikha IBPS ni. Hwnkhe friends song, o jaga officer scale 1, 2, 3 tei bini logi office assistant multipurpose bo haino niyok khaijaknai. Hwnkhe bayabrok obo chini Tripura o khe Tripura Gramin Bank o niyok khaijaknai. Hwnkhe norok nai tongdi, ang details norokno kaham khe. So friends song, o jaga bebakno particularly mention khaijak, nwng bo jaga o exam ma rinai tei bo state ni, bo state o ma rinai. Tripura Gramin Bank chini Tripura ni naikha hwnkhe chwng Agartala o exam ma rinai tei Bengali Kokborok language mana nangnai. So friends song, age criteria rok hwnkhe for officer scale 3 hwnkhe 21 ni simi 40 years, hwnkhe tei bini tola o tongo for officer scale 2 manager hwnkhe 21 ni simi 32, hwnkhe tei bini tola tongo for officer scale 1 assistant manager hwnkhe 18 ni simi 30 years, hwnkhe bini tola tongo for office assistant multipurpose hwnkhe 18 ni simi 28 years, hwnkhe norok o jaga o apply khai mannai. Tei bini logi category wise sar bo mannai norok, jemon ST, SC abo government rules relaxation manwi thangnai norok. So friends song, education qualification rok wngkha office assistant ni bagwi nwng bachelor degree hwnkhe no apply khai mannai, kuno experience nangya. Tei bini tola tongo office scale 1, obo haino bachelor degree hwnkhe nwng apply khai mannai, tei obo haino kuno experience nangya. So friends song, tei alka post hwnkhe abo bebakno experience kwbang kwbang nangnai, haini bagwi ang abono details khe saliya, norokno ang tola o ani video ni tola o link ri rwano, a link o habwi norok kaham khe details poriwi tei kaham khe nai naidi. So friends song, application fee hwnkhe ST, SC, PWD rok hwnkhe 175 khe nangnai, tei bini others jemon general rok hwnkhe 850 rupees khe nangnai. Hwnkhe friends song, preliminary exam wngnai oro 40 40 ni, 80 marks ni, tei time manai 45 minutes. Hwnkhe bayabrok o jaga negative marks bo tongo, 1 by 4. Kaibrwi chaya hwnkhe 1 marks norokni cut thangnai. Hwnkhe friends song, main exam tongo 200 ni, obo hwnkhe 2 hours mannai. So friends song, norokni o jaga o je online registration date rok rijak, online registration start wngnai 8 tarik 6 mas 2021 ni simi 28 tarik 6 mas 2021 jora. Hwnkhe norokni preliminary exam wngnai August o, hwnkhe main exam wngnai September ba October digi. So friends song, norok o jaga o selection mankha hwnkhe January 2022 ni bisingo no norok o jaga o call letters manwi painai eba chakri manwi painai. Hwnkhe friends song, chwng tabuk nai nailainai chini Tripura ni kaibwswk seat tong, chini Tripura ni hwnkhe o jaga o vacancy seat bakjak tongo naidi. SC soita, ST 11 ta, OBC 0, hwnkhe EWS charta khai. Friends song, norokni question rok tongkhe tola comment khaidi, tei norok ani video no chajak khe like tei subscribe khaidi. Hambai.